Bonsoir, bonsoir. Ndatanze yambu ku bantu bose bandanya bankurikirana. Ubu ni umwanya mwiza wo kubandanya twigishanya nk'uko bisanzwe biri. Uno munsi icigwa mfise si icigwa kometere ariko neza ko nashimye ari icigwa kuko iyo utaramenya ingene urondera ikintu urashobora gutakara kuba perdu. Ngo mbere ndabereke ingene dushobora kuraba amavideo kuri YouTube. Munaguhaye chaîne ya YouTube natogwa link canke nayo yoguha link ukamenya ukuntu ziraba amavideo yabaye live, amavideo yabaye sante basize ko bisanzwe comme contenu n'izindi zaje ari live kugira ushobore kumenya aseto ku bantu bo muri timu yacu ukuntu twiga. Hari umuntu wamuhaye video arabye video nyene ndashaka kuyumva ati kuri iyi chaîne reka ndabe izindi video kubera iki ukutamenya ukuntu abigenza. Turabire nk'akarorero muri WhatsApp aha muri groupe yacu ubona zitanze naha navuze ngo ama YouTube dushaka gukora ivyigwa ni nyinshi ariko nawe ndababwira zikeya niyo mwazimara muzombwira ndabaha izindi. Okay, nk'akarorero niyo nkunda gucishako inyigisho niyo Toperita Tite aho atwigishirizako X-menya ni umunyarwanda bavuga igifaransa bavuga icongereza abandi bose bavuga ikirundi ikindi kinyarwanda igifaransa icongereza. Ni ukuvuga hari inyigisho zokura ngaha n'izindi zokura ngaha n'izindi zokura ngaha n'izindi zokura ngaha no ngaha bigatuma ufita bagage nini muri trading. Trading umuhinga wayo ni umuntu buri munsi araba video basi imwe ukaza kuri ama YouTube ukaraba video imwe yo muri future ukuntu ikorwa ukaraba ivyigwa ibi na biriya ugatahura bikakwinjiramo ukamenya n'ingene bikora. Tuje kuri YouTube turabe nk'akarorero iyi World Crypto News Ambassador. Okay, nje ngenda kuri YouTube. Okay, twese dufise application YouTube hanyuma okay cinza ngaha YouTube waza application YouTube ukayiraba. Okay, YouTube murabona iraha ndafyonda nkayizana aha nkayifyondamo kandi nkayinjiramo ncinza ngaha aha niko yari wanje nkafyondamo. Wewe yishikiriye hari uyibona iza nkuku ukabona profile yanje cyangwa ukabona profile y'iyo YouTube hama ugacubura ingene urama video ugaca usanga ucuja ngaha aho ngaha mu masearching kurondeza ugasanga urabaye perdu. Ntuzosubire kwiguragira ikibazo baguhaye nkaje ari wanje ndaje kubereka ku yindi atari gwanje nk'ari wanje uramutse wibishitse ngaha je cenza ngaha kuri iyo video sawa nkafyonda ngaha ziza zikurikirana. Murabona system aha kuri video sawa murabona ukavuga uti no museka nigiki ejo kanigiki ejo nikanigiki menye basi nawe no video we basi menye no kurotira amafaranga yiwanje menye no kuya depot. Ukeneye amavideo yagiye aba live twakoze neza technique cyo ngaha muri live acaza henga yose street de marche comme ça byose tumaze kwiga n'ibindi turi mu kwiga vuba. Hanyuma iyo video ishine waravye si vyiza ko utagize ntuzeye utagize subscribe ukagira subscribe kuri iyo channel kugira ndaja kubereka ku yindi
kugira niyo haza n'iyindi video kanaka kuri iyo channel, kuri iyo chaîne, uca ubibona, uca uronka notification direct. Hanyuma ugize ikibazo tutahura urashobora kwandika ngaha muri comment, canke naho ukanyandikira inbox, nibaza ko nimero ya telefone musanzwe muyizi kandi iriko. Sawa, aha naza ko biheze. Nshaka kurondera video ni ngaha handitse video, cyatunda umurongo zikaza ari nyinshi. Nshaka ko bizabaye live ni ngaha. Sawa, turabe rero ku yindi chaîne atari iyiwanje, kugira turabe ngene duca bigenda, ngene twabikora. Sawa, dusubire muri WhatsApp turabe ya mashene. Okay, turabe iyi ya Xmenya. Okay, Xmenya turabe ngene woshobora kuraba YouTube baguhaye, ukamenya ngene uraba video ukeneye, n'ingene yakurikiranya n'ingene akurikirana, ukavuga uti reka mpitemo iyi, hamwe bidasaba yuko ukoresha iyo baguhaye link yonyene, ugasanga nta yindi ushoboye kuraba. Birifo ko n'izindi video biba biri kumwe uziraba kugira wungure ubwenge cane. Urabona Xmenya. Okay, cenza ngaha muri YouTube. Aha, sawa, aha ni muri YouTube, ndinje muri YouTube akarero. Okay, cenza ngaha muri recherche ngaha. Sawa, muri recherche ngaha nkandikamo Xmenya. Okay, nkejeje cenza ngaha kuri recherche nkafyondako. Okay, nkarindira connection ariko kugira Xmenya ize. Network zirameze nk'izihungabana, ariko ntaco mu kanya ziraja gushoboka kuboneka, kuko murazi yuko mu Burundi dufise connection nkeya. Biratahuritse. Okay, Xmenya irase kuza ariko irahari. Xmenya nyaruka, turagukeneye kugira dushobore kuraba ukuntu dushobora kuza turiga ivyigwa vya trading. Uno musi nize kwa Xmenya, ejo nkiga kwa Tito, ejo nkiga kwa Emeline, ejo nkiga kwa Rafiki, ejo nkiga kwa Julius, ejo nkiga kwa Aminata, n'abandi batandukanye bafise ama chaîne YouTube avuga ivya trading. Okay, turabe iyindi channel yoba disponible, tuje ngaha muri recherche twandike crypto ambassador, Aminata. Tugerage kwa Aminata crypto ambassador. Okay, cenza ngaha toujours, nkaza ngaha kuri recherche. Okay, uno musi mfise connection nkeya, ziko zirangora, ubundi ziko ziranyaruka. Connection kugira chaîne YouTube ishobore kuza, ziko zirangora kabisa. Zica vyoroha ko ndayibereka, ariko n'ubundi baza ko bija koroha. No kuvuga iyo ushikiye kuri video y'umuntu, kuri YouTube y'umuntu, ushikira urabona profile yiwe, hanyuma ugacanda muri profile. Heje gucanda muri profile, urabona ahantu handitse video, nanabona handitse live, ahanditse video rero ntuca wemeza. Okay, connection iratugora kugira turabe ko vyogenda neza. Okay, connection.
okay dusubire turondeze aha kuri Aminata Crypto. Okay, turabe ko turonka connection, shiki tubana ikibazo connection pe. Connection kiravamo kose. Okay, okay, connection ziragenze neza, amamegari yampezeranye amamegari yaheze. Okay, dusubire muri YouTube comme ça. Okay, hanyuma turabe rero ubuce bigenda neza, turabe iyo umuntu asavye chaîne kanaka, dufate nk'iya Aminata, murabona yuko ikiza byoroshe. Rero urabona bije nk'uko kutona n'iyindi chaîne n'izindi chaîne urabona ko ziguma ziza, ucuvuga uti mbega basha ndabihe canke okay, shuza ngaha muri profil y'imwe yose. Okay, tugomba kuraba Aminata Crypto World, shuza ngaha muri profil ufyondemwo. Okay, shuza muri profil yiwe hamwe na muri profil ucubona rero ama video. Okay, shuza ngaha kuri video ucubona rero. Okay, okay, toutes les vidéos, une vyinshi vraiment murabona namwe kandi bifise akamaro ku mutreda. Utovuga ngo buri munsi wabuze video wiga, kandi ngomba guhanura canke kugira ico nterereye nshuti zanje n'abagenzi banje dukorana trading. Washaka ko wakoze coin ikiri mu isoko ugashaka kuyiga ngo ntinava nyene uzomenya ukora ari uko igihe yavuyeyo, hanyuma uzoba wize ryari. Trading n'umwuga misi yose iyo coin ikiri mu isoko urarindira Royal Q ikayikuzanira canke naho ukayiseringa manuellement bivanye n'inyungu bigezeko, byose biremewe. Ariko ndasavye buri munsi ibe devoir yo kwiga, buri munsi ibe devoir yo kwiga. Ukeneye kurabiza ari live izacize ize bagize live uraca ngaha ngaha ntaziriyo zose zingaha muri video. Okay, turaba uwundi muntu turindi channel Xmenya, ja muri recherche ugaca wandika Xmenya. Okay, nca nemeza kandi ngaha kuri recherche. Okay, Xmenya nawe acaza n'umunyarwanda avuga ikinyarwanda. Nibaza yuko muravuga ikinyarwanda ni nkuko bavuga nk'ikirundi. Nibaza ko atari ikibazo na kimwe wogira ngo ko bavuga ikirundi canke ikinyarwanda. Ikinyarwanda kiroroshe. Okay, Xmenya urabona ko aciyaza. Urabona Xmenya ari kwinshi, hariho Xmenya Crypto, hariho Xmenya asa n'amashene. Okay, ushaka guca ngaha kuri Xmenya ubwa mbere na mbere ho shene ubanza kugira subscribe. Okay, ubanza kugira subscribe kugira bikorohere, basukemeza no ngaha kugira all notification tuzironke kuri tute. Okay, nukuvuga arungise ikintu kuri chaîne yiwe ubu ucubona bigushikirirwa nyene isawa. Okay, hama rero kugira video za Xmenya urabona ko ari analyse ikomeye cane. Shuza ngaha muri profil ufyondamwo ngaha muri profil. Okay, shuza ngaha handitse video shanda muri video. Okay, siyazi kwihana umurongo bacaba ivyo ukeneye by'iwawe. Ukeneye izi zirikana trading, ukeneye aya macoin meza. Okay, ukeneye ibintu nyene amakuru. Okay, urakeneye ibintu bikwigisha byonyene gusa ibisigaje vyihoza. Tuje kandi kuri Xmenya, kandi kuri chaîne ya Xmenya pure atakindi atakivyo ariko aha kuri Xmenya. Shana muri profile. Okay, shuza ngaha kuma video. Okay, okay, iga raba ivyo wokeneramwo gusumba ibindi bikwigisha trading, ukarondeza ukaraba ibitakwerekeye ukavyihoza, ukaraba ivyo ukeneye byose ukabimenya. Okay, handiko ndaraba ivyo dukenera twebwe ngaha
kuko harimo n'ibindi by'abandi by'izindi izindi nyigisho wowe ukenera ivyerekeye hano nk'aka kavuga ngo utasubira kubona scam ukayimenya nyene ukaraba ibintu bikuraba okay itakuraba ukaraba hasi okay tuje cyane kwa Aminata ngaha afite byinshi mwamubonye byo kutwigisha ubu rero mba ni trading gusa okay ni trading gusa avuga igifaransa ni trading gusa mayibona bana kandi yigisha ibintu bikomeye cyane twigisha hamwe na crypto ambassador uyu ni Rafiki ubu ni jewe ufite na nkami profile okay hanyuma ugaca ugira subscribe ugaca uza ngaha kuri video hamana live nibaze ko atawuzosubira kubura ukuntu araba ama video umuntu aba yamuhaye yaguhaye amashene kuba byoroshe gusearchinga uti ndabe video zirabira hehe ama video yose ari kuri shene na yaronke ndirira hehe okay nizere ko ico kivuyemo gitoyisho nibaze yuko atamuntu tusaga ikibazo cyo kwanga bana na video nika ngo unigiziye ntimwaziduhaye yego nuko mwana nkurikirana tubazanya twigishanya nibaza ko uzoshika kure kubera kwiga sawa